Coronilla de la Divina Misericordia. Dame solo una razón, solo una razón para no amarte. Dame solo una razón, solo una razón para no adorarte. Ahora que te tengo aquí, tan cerquita frente a mí, solo quiero contemplarte. Veo mis lágrimas caer, no me preguntes por qué, no te conocía de antes. Es que ya no tengo nada, de todo lo que me aferraba. Me bajaste de una nube para subirme al cielo, con tiquete de salida pero sin regreso. Me enseñaste a ver lo más pequeño, a verme en lo simple y en lo más pequeño. Ahora nada soy, solo por ti vivo. Déjame sentir que me hablas al oído. Dame solo una razón, solo una razón para no amarte. Dame solo una razón, solo una razón para no adorarte. Dame solo una razón, solo una razón para no amarte. Dame solo una razón, solo una razón para no adorarte. Buenas tardes, mi buen Jesús. Buenas tardes, Señor. Hoy aquí, con el corazón desnudo, venimos a ti a darte simplemente gracias, porque todo lo que haces por nosotros es una obra de amor, es una obra de misericordia, es una obra de tu perdón. Y a pesar de todo, Señor, muchas veces te ofendemos, muchas veces caemos y te damos la espalda, Señor, por nuestra miseria. Por eso venimos ante ti, Señor, contritos, humillados y arrepentidos, reconociendo que tú eres todo, que nada valemos y nada podemos sin ti. Míranos, Señor, aquí postrados frente a ti, reconociendo que tú eres todo, que tú quieres lo mejor para nuestra salvación. Mira, Señor, nuestro corazón y saca de él lo más puro, ese amor que sentimos por ti. No permitas que se apague esa llama de amor, Señor. Envía tu Espíritu Santo sobre nosotros para que nosotros podamos amar a los demás así como tú nos amaste a nosotros. Que podamos encontrar en el servicio esa clave de la felicidad, porque eres feliz en la medida que te entregas. Y la misma palabra nos lo dice: eres feliz si das. Permite, Señor, que nosotros, a través de un servicio desinteresado con nuestros hermanos, podamos encontrarte a ti, para que sean tus obras, no las nuestras, Señor, porque como te lo decíamos ahora, no somos nada, Señor, sin ti. Oh Jesús de mi alma,
encanto único de mi corazón, heme aquí postrado a tus plantas, arrepentido y confuso, como llegó el hijo pródigo a la casa de su padre. Cansado de todo, solo te quiero a ti, solo te busco a ti, solo en ti hallo mi bien. Jesús bueno, dulce y regalado padre y amigo mío incomparable, cuando el dolor ofusque mi corazón, cuando los hombres me abandonen, cuando el tedio me persiga y la desesperación clave su garra en mí, aquí al pie del sagrario, cárcel donde el amor te tiene prisionero, aquí, solo aquí, buscaré fuerza para luchar y vencer, porque tú eres mi fortaleza, Señor, porque tú eres mi roca, mi guía, y por eso quiero darte gracias, porque te fijas en mí, porque te fijas en cada uno de nosotros, Señor. Mira, Señor, a todas las personas que en este momento se conectan y comparten con nosotros un mensaje de bendición, un mensaje de agradecimiento que va dirigido hacia ti, Señor. Mira lo profundo de su corazón y saca solamente esas cosas que no le sirven a todas las personas que escriben. Sácalos, libérala, Señor. Sana, sana en este momento y pon tu mano sanadora sobre nosotros y sobre mí. Y en esta tarde en la que solamente desnudamos nuestro corazón en simple agradecimiento por todo lo que nos das, porque cada cosa que pones a nuestro alrededor es un regalo, incluso la muerte, incluso los peores dolores que podemos sentir, Señor, son regalos tuyos. Permite que llegue a nosotros ese espíritu de docilidad para comprender tu santa voluntad y aceptemos eso que quieres en nuestra vida. Porque sabemos que como Padre quieres lo mejor para nosotros. Porque sabemos que como Padre solo buscas nuestra alegría y nuestra felicidad. Porque sabemos que como Padre, Señor, solo buscas lo mejor para tus hijos y no quieres ver sufrimiento en nuestros ojos. Lo que pasa es que nosotros nos cegamos en las cosas del mundo, Señor, y te damos la espalda cada vez que nos enceguecemos por seguir en las cosas y en el orgullo propio, en la vanidad que simplemente nos hace caer y olvidarnos de ti, Señor. Permite que por la gracia de tu amor nosotros seamos esos niños frágiles y sencillos que valiéndose de ti como Padre Todopoderoso, tú que todo lo puedes y que nada es imposible para ti, Señor, nosotros encontremos la salvación. Porque en esa fragilidad, Señor, solamente tú puedes entrar al corazón, romper ese corazón de piedra que tanto nos agobia y regalarnos un corazón, corazón de carne, un corazón nuevo. Danos, Señor, un nuevo corazón, sencillo, humilde, para poder nosotros acercarnos más a ti. Nos acercamos a ti, Señor, en este momento. Y antes de comenzar con esta coronilla de la misericordia, confiados en tu amor, Señor, postrados ante tu magnificencia, tu bondad, te dirigimos un momento de silencio para poder escuchar tu voz en nuestro corazón.
Suscita, Señor, en nuestro corazón solo pensamientos de bendición, y que tu amor se esparza por todos los rincones de mi familia. Llega a las familias de las personas que se unen en este momento, a las personas que ven esta coronilla en diferido. Llega a los corazones, al pie de cada hogar, y transforma, Señor, y renueva todo sentimiento que haya de desprecio, y transfórmalo en compasión, perdón y amor. Porque gracias a tu amor nosotros podemos transformar el mundo. Porque tu amor es el arma más poderosa que nos has dejado y regalado. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Allá tú que estás desde la pantalla, solamente dale gracias al Señor. Gracias. Dile gracias, Señor. Gracias. Gracias por amarme. Por nunca dejarme. Gracias, Señor. Siempre quiero darte gracias, Señor. Por tomarme entre tus manos. Por verme como a tu hijo pródigo. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Creo en Dios Padre Todopoderoso, Creador del cielo y de la tierra. Creo en Jesucristo, su único Hijo, nuestro Señor, que fue concebido por obra y gracia del Espíritu Santo. Nació de Santa María, siempre virgen. Padeció bajo el poder de Poncio Pilato, fue crucificado, muerto y sepultado, descendió a los infiernos y al tercer día resucitó entre los muertos. Subió a los cielos y está sentado a la derecha de Dios Padre Todopoderoso. Desde allí ha de venir a juzgar a vivos y muertos. Creo en el Espíritu Santo, en la Santa Iglesia Católica, la comunión de los santos, el perdón de los pecados, la resurrección de la carne y la vida eterna. Amén. Padre eterno, te ofrezco el preciosísimo cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por tu dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el preciosísimo cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el preciosísimo cuerpo, la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero, por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como propiciación de nuestros pecados y los pecados del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión,
compasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Santo Dios, Santo fuerte, Santo inmortal, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Oh sangre y agua que brotaste del Sagrado Corazón de Jesús, como una fuente inagotable de misericordia para nosotros, en ti confío, Señor. En ti confiamos, Señor, porque cada vez nos demuestras tu bondad y misericordia, porque eres fiel. Y aún así, cuando nosotros te damos la espalda, tú sigues siendo fiel. Solamente te pedimos que en eso poco que tú nos pides, nosotros también podamos encontrar esa fidelidad hacia ti, para no ofenderte más, Señor. Y que hagamos un compromiso todos aquí, ustedes desde allá, desde sus casas, y nosotros aquí al frente del sagrario, de tener este fin de semana una pequeña obra de misericordia. Acompaña al que lo necesita, visita al enfermo, da pan al que tiene hambre. Porque nosotros, que lo tenemos absolutamente todo, Señor, no podemos sino darte gracias. Así que a ti, Señor, solamente te pedimos hambre y sed de ti. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Los siglos de los siglos. Amén. Otro día empieza a caer y el alma empieza a correr, recordando lo que has hecho por mí. Aunque tengo lodo en los pies y no sé qué va a suceder, sigo viendo que tú conmigo estás y tu amor me hace soñar. Todos a darle gracias a Dios. Gracias. Gracias. Gracias por amarme, por nunca dejarme. Siempre te doy gracias. Por acompañarme y de tu amor llenarme. Siempre te doy gracias, Jesús. Dile gracias. Gracias. Gracias por amarme, por nunca dejarme, siempre te doy gracias. Por acompañarme y de tu amor llenarme, siempre te doy gracias, Jesús. Y los años me comprueban que no existe alguien. Sigues en mí.
dile nuevamente gracias. Gracias. Gracias por amarme, por nunca dejarme, siempre te doy gracias. Por acompañarme y de tu amor llenarme, siempre te doy gracias, Jesús. Gracias. Gracias por amarme, por nunca dejarme, siempre te doy gracias. Por acompañarme y de tu amor llenarme, siempre te doy gracias, Jesús. Que la paz esté con todos ustedes. Que tengan un feliz fin de semana. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén.